InsyaAllah kita masuk ini kepada kitab Fathul Mu'in, dan pada minggu yang lepas kita telah masuk ini pada bab solat jenazah. Dan minggu lepas kita membicarakan berkenaan dengan hukum ahkam yang bersangkut ini dengan mandi. Penulis sering membicarakan tentang orang yang mati syahid. Ini maksudnya ada sebagian orang yang mana kita tidak boleh memandikannya. Kalau dia meninggal dunia, diharamkan kita memandikannya. Jadi pertama sekali kita membicarakan tentang orang yang mati syahid dunia akhirah dengan syahid dunia, walaupun di akhirat dia tidak dibangkitkan dengan para syuhada, tetapi hukumnya adalah hukum syahid. Tidak dibolehkan kita memandikan mereka. Manakala syahid akhirah diwajibkan kita mandikan mereka. Syahid akhirah yang diwajibkan kita memandikan mereka. Perkara yang kedua kita membicarakan adalah hukum ahkam sir, dan kita membicarakan takhilaf yang di antara Syekh Ibn Hajar Imam Ramli berkenaan dengan kalau sekiranya ia selepas 6 bulan. Kita ada sedikit ada perbezaan. Jadi saya rasa tidak perlu kita ulang di perkara tersebut. Mungkin kita boleh baca balik daripada awal. Bismillahirrahmanirrahim. Surat 326, pasal tentang solat jenazah. Syariat solat jenazah. Solat terhadap mayat disyariatkan di Madinah. Ada yang mengatakan bahawa solat ini adalah termasuk kekhususan umat Islam, menyolati jenazah orang Islam yang bukan mati syahid. Hukumnya adalah fardu kifayah berdasarkan ijma' ulama dan beberapa hadis, sebagaimana hukum memandikannya sekalipun akibat tenggelam di dalam air. Nah, ini kita belum bicarakan berkenaan dengan sekalipun akibat tenggelam daripada air. Apa maksudnya? Sekarang ini misalnya ada orang meninggal dunia lemas di lautan. Jadi bila kita angkat dia daripada lautan, adakah diwajibkan kita mandikannya? Ini soalan. Sekarang ini kalau satu orang itu mati di tengah laut, mungkin dia dah satu hari misalnya dia badannya terapung ataupun masuk dalam air seperti misal, dan kita mengangkat ini mayatnya, adakah diwajibkan kita memandikannya? Kenapa ini soalan ini? Sebab mungkin ada orang menyangkakan sebab dia dah mandi dah, dia dah kat dalam air, dia dah memang basah, adakah diwajibkan kita memandikan dia? Diwajibkan kita memandikan dia. Sebab yang apabila dia meninggal dunia dalam air, itu bukan mandi, itu adalah lemas. Tetapi yang diwajibkan fardu kifayah di sini adalah bagi mukallaf ini yang lain memandikannya. Bagi yang mukallaf ini lain memandikan, hukumnya tetap adalah fardu kifayah. Ini yang penulis ini mengatakan. Dia mengatakan fardu kifayah lil ijma'i wal akhbari ka raslihi walau ghariqan, walaupun yang dia mati lemas, yang diwajibkan kita memandikannya. Nah, teruskan. Dengan demikian, perintah memandikan belum gugur sebelum kita sendiri yang memandikan. Ya, selagi mana kita belum memandikannya, maka fardu kifayah tetap jadi wujud. Yang maksudnya dia belum lagi dimandikan, walaupun yang dia berada dalam air. Nah, sekalipun kita sendiri menyaksikan bahawa ada malaikat yang memandikan mayat itu. Dan sebagai awliya Allah Subhanahu wa taala dilihat malaikat memandikan mayat mereka. Ini berlaku kepada beberapa sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah seorang daripadanya adalah Hamdalah radhiyallahu anhu. Kita ada kisah masyhur berkenaan dengan Hamdalah. Ini sahabat ini kisahnya adalah di bawah kahwin. Malam yang pertama sebelum sempat mandi hadas, berlaku peperangan Uhud. Uhud, maka dia kelam kabut, ini keluar daripada rumah dia sampai tak sempat mandi. Cuba bayangkan. Lepas itu bila dia berperang di Uhud, mati syahid. Malaikat ini, sahabat yang lain melihat malaikat ini memandikannya. Maka di sini penulis ini mengatakan walaupun disaksikan malaikat memandikannya, wajib kita memandikannya. Tapi berkenaan Alhamdulillah mati syahid ya. Tapi maksudnya bukan selain kita mengatakan selain daripada mati syahid.
Malaikat yang memandikan Hanzalah walaupun dia mati syahid, ini adalah sebagai kemuliaan. Ia adalah sebagai kemuliaan. Bagaimana sahabat boleh nampak malaikat memandikan dia? Ini kasyaf. Kalau orang biasa ini tak lihat. Betul ke tidak? Yang di dalam ini masih ada. Tetapi ini adalah kasyaf yang bagi lihat ini malaikat. Begitu juga peperangan Badar. Allah Subhanahu wa taala menurunkan malaikat. Para sahabat di medan peperangan melihat ini malaikat turun. Melihat ini malaikat turun dan membantu mereka. Begitu juga kalau dilihat jin misalnya, jin memandikan mayat. Kalau jin ini memandikan, adakah wajib kita memandikan? Kalau satu orang ini mengatakan saya lihat jin telah memandikan mayat ini, adakah diwajibkan kita memandikan mayat ini? Diwajibkan kita memandikannya, sebab dia dimandikan oleh selain manusia, tidak dikira. Itu adalah satu kemuliaan. Tetapi manusia wajib bagi kita memandikan dia supaya kita dapat melakukan fardu kifayah. Berkenaan dengan orang yang mati lemas tadi, hatta ulama kita mengatakan kalau kita gerakkan badan, yani misalnya kalau badan dia misalnya dah lama dalam air, kita gerakkan badannya sampai kita yakin yang air sampai kepada semua pelusuk badannya, itu pun sudah ini mencukupi. Sebab Jesus di sini kita mengatakan ini adalah memandikannya. Betul ke tidak? Jadi ia juga adalah perkara yang sah. Nah, telah cukup memenuhi kewajipan dengan adanya seorang kafir yang memandikannya. Nah, satu orang yang meninggal dunia yang memandikannya kafir, sah ke tidak? Sah. Walaupun ini orang yang bukan Islam, tetapi lebih afdal ini yang memandikannya adalah orang Islam. Ini kita dalam mazhab kita mengatakan adakah sah ke tidak sah? Sebab kadang-kadang misalnya ada orang misalnya dia convert dalam agama Islam. Jadi dalam tempat kampungnya, ahli keluarganya semua bukan Islam. Dia pula meninggal dunia. Kebetulan ahli keluarganya yang bukan Islam ini tahu ini hukum Islam, nak kena mandikannya. Jadi dia pun mandikan. Sah. Yani kita boleh melakukan salat jenazah ke atas. Sebab ini dia sudah dimandikan walaupun yani oleh orang yang bukan Islam. Sebab niat mandi ini bukan yani sesuatu yang kewajiban dalam mazhab Syafi'i. Itu sebab yang sah daripada orang kafir memandikan mayat muslim. Ayo. Memandikan mayat, minimal memandikan mayat itu bisa terwujud dengan cara meratakan air pada tubuh mayat sampai bahagian di bawah kulit kepala zakar bagi mayat yang belum khitan menurut pendapat ashab. Nah, jadi penulis di sini mengatakan mandi yang paling minimum adalah kita meratakan air kepada semua pelusuk badan. Seperti mana kita mandi hadas, kita memastikan air sampai kepada semua badan kita. Maka orang yang melakukan mandi mayat ini wajib dia memastikan air sampai ini kepada semua yang pelusuk badan jenazah tadi. Selepas itu berkenaan dengan masalah jenazah belum khitan, dia belum ini sunnah, adakah diwajibkan kita menyampaikan air di bawah kulit, yakni bahagian yang belum lagi disunat? Diwajibkan. Ini penulis ini mengatakan mengikut ini pendapat yang asah. Pendapat yang asah adalah pendapat ashab Syafi'i. Yani ada khilaf ini di antara ashab Syafi'i. Tetapi pendapat ini yang dipilih adalah diwajibkan sebab dia hukum zahir. Di bawah kulit khitan ini hukumnya adalah seperti zahir zakar. Maka diwajibkan kita menyampaikan air pada bahagian itu. Nah, baik anak itu kecil atau sudah baligh. Nah, tidak ada beza sama ada budak kecil ataupun yang sudah baligh. Imam Al-Ubadi dan sebahagian ulama Hanafiyah berpendapat hukumnya tidak wajib membasuh anggota di bawahnya. Berpijak dengan pendapat yang rajih di atas, apabila dirasakan sulit membasuh bahagian bawah kulit kepala zakar tersebut, sebagaimana kulit itu tidak bisa dibuka kecuali dengan melukainya. Nah, ini kita ada khilaf ini dalam mazhab Syafi'i, dalam mazhab Hanafi ini mereka ringan sikit tentang masalah ini. Mereka mengatakan ini tidak diwajibkan. Dan sebagian dari ulama seperti Al-Imam Al-Abadi juga mengatakan perkara sedemikian. Tapi kalau sekiranya kita memerlukan untuk kita memotong, misalnya ada jenis kulit air tak boleh masuk misalnya, yakni dia punya kulit dah tertutup,
Jadi tidak dibolehkan kita melakukan, melainkan kita melukainya. Maka dalam keadaan seperti ini tidak diwajibkan kita menyampaikan air. Kita basuhkan mandinya seperti biasa. Lepas itu kita melakukan tayamum baginya. Jadi tayamum ini adalah bagi mengganti bahagian yang air tidak boleh sampai. Boleh faham insyaAllah? Jadi sekarang ini keadaannya begini. Sekarang ada orang yang misalnya dia meninggal dunia, selepas itu kulit itu tertutup dan air tidak boleh sampai ke bawah kulit tersebut. Maka dalam keadaan seperti ini tidak diwajibkan kita menyampaikan air. Sebab kalau kita mengatakan nak menyampaikan air memerlukan kita memotong kulit itu, maka tidak dibolehkan kita memotongnya. Jadi apa kita melakukan adalah kita mandikannya, selepas itu kita melakukan tayamum begini. Boleh insyaAllah? Nah, teruskan. Maka wajib melakukan tayamum sebagai ganti. Wajib melakukan tayamum. Ini maksudnya mandikannya dan tayamum. Kenapa tayamum? Ini adalah bahagian yang air tidak boleh sampai. Maka kita tayamum untuk menggantikan tempat yang mana air tidak boleh sampai. Ustaz, sekarang masih ada macam ini tak? Yang tak kena air. Orang mandi ada buatkan tayamum tak? Misalnya kalau tak kena. Bukan, ini hukumnya sama seperti satu orang dia mandi hadas, selepas itu dia ada bandage. Air tidak boleh sampai kepada sebahagian daripada badannya. Jadi dia mandi, selepas itu dia tayamum. Selepas itu dia tayamum. Dia melakukan tayamum sebab air tidak boleh sampai kepada sebahagian daripada badan. Tapi ini disebabkan kulit itu sudah tertutup. Jadi kita melakukan tayamum sebab asalnya tidak tertutup. Maka dia mengambil dari hukum asal. Jadi kita menggantikan dengan tayamum. Demikianlah menurut pendapat guru kami yang kemudian ditetapkan oleh lainnya. Yang ini adalah pendapat dari Syekh Ibn Hajar. Seperti mana beliau mengatakan, yang ini berkenaan dengan memandikan dan tayamum bagi bahagian yang air tidak boleh sampai. Sama juga kalau sekiranya misalnya dia ada sebahagian daripada badan yang misalnya air tidak boleh sampai. Air tidak boleh sampai. Misalnya ada bandage yang tak boleh buka, cuba buka, tak boleh buka. Sehingga kan orang mengatakan kita nak potong kaki, tak boleh potong kaki. Jadi sekarang mayat kita nak menghormatinya, maka kita juga melakukan tayamum. Begitu juga kalau sekiranya mayat yang mati terbakar, kalau kita mandikannya dia akan hancur badannya, tak boleh kita mandikannya. Jadi bagaimana kita tak boleh mandikannya? Kita melakukan tayamum. Ini akan datang insyaAllah. Nah, teruskan. Yang paling sempurna adalah menyiramkan air tersebut diulang sebanyak 3 kali. Dan ini sebab penulis pada awalnya mengatakan yang paling minimum 1 kali. 1 kali basuhan. Ini adalah wajib yang minimum. Tetapi disunatkan kita ulang 3 kali. Disunatkan kita mengulangi 3 kali basuhan bagi memandikan mayat. Dalam memandikan mayat hendaklah di tempat yang sepi dan berbaju kurung. Tidak dibolehkan kita memandikan mayat di tempat yang terbuka. Haram ini hukum. Jadi sebab wajib ini kita menjaga kita mengatakan aurat yang ini bagi yang isi mati dan menjaganya daripada mata yang orang yang lain. Tidak dibolehkan kita mandi mayat ini di khalayak ramai. Ramai semua lihat satu orang ini dia dimandikan mayat yang tidak dibolehkan. Jadi wajib yang ini dia mesti yang di tempat yang khalwah. Ini yang penulis ini mengatakan tempat ini yang sepi, tidak ada orang di tempat tersebut. Dan wajib ini memakaikan kepadanya sesuatu yang dipakaian. Maksudnya di sini adalah tidak dibolehkan kita telanjangkan dia. Tidak dibolehkan mayat dimandi dalam keadaan telanjang. Haram ini hukumnya. Wajib kita menutup auratnya. Dan orang yang mandi mayat tidak dibolehkan melihat aurat ini si mati. Tidak dibolehkan ini apabila dia memandi mayat. Wajib ini dia merendahkan pandangannya. Wajib dia menutup ini badan mayat tersebut, yang ini auratnya. Boleh insyaAllah ya? Maka di sini dia menggunakan pakaian kamis. Yang ini biasanya mayat ini apabila dimandikan dia dipakai pakaian seperti kamis. Kamis yang dimaksudkan di sini adalah jubah ya, mayat baju panjang. Jadi dia dipakaikan di baju panjang dan dia punya kualiti kainnya tipis. Jadi air boleh tembus. Jadi dimandikan dengan menggunakan baju. Kenapa digunakan baju? Supaya dapat menutup auratnya. Jadi ini adalah
diwajibkan kita menutup ini auratnya. Digalakkan kita memakaikan qamis. Memakaikan qamis ini adalah sunnah. Tetapi apa yang wajib adalah aurat yang mesti ditutup. Tidak dibolehkan kita mendedahkan auratnya. Ayo. Di tempat yang lebih tinggi dengan air dingin. Nah, ini digalakkan kita memandikan di tempat yang lebih tinggi supaya dielakkan daripada terkena najis ataupun kotoran yang di bawah. Makruhnya ini kita meletak mayat di atas atas lantai. Ini tidak dibolehkan sebab ini kita tidak menghormati mayat. Jadi wajib ini kita disunatkan ini kita meletakkan mayat ini di sesuatu yang di tempat yang tinggi. Biasanya zaman sekarang mereka punya plan kan. Jadi biasa mereka letak macam meja itu, letak plan begitu. Dan mereka serongkan. Jadi bahagian atas itu lebih tinggi daripada bahagian bawah. Ayo. Dengan air dingin, kecuali ada keperluan, misalnya menghilangkan kotoran atau suasana dingin. Nah, jadi ini adalah beberapa perkara penulis ini mengatakan kita memandikan mayat dalam keadaan khalwah, kita memakaikan qamis, kita meletakkannya di tempat yang tinggi dan digalakkan kita menggunakan kita menggunakan air yang sejuk kecuali kalau ada hajat ini untuk kita menghilangkan kotoran. Kita menghilangkan kotoran. Kalau tidak, kita boleh menggunakan air yang panas sedikit. Al-musakhan ini maksudnya air yang panas. Kalau sekiranya memerlukan untuk kita menghilangkan kotoran ini dengan air yang panas, maka itu adalah lebih afdal. Kalau sekiranya ada kotoran pada badan si mati. Nah, maka dalam keadaan seperti ini mengenakan air panas adalah lebih utama. Nah, kenapa? Sebab ini dia dapat menghilangkan kotoran dengan lebih baik daripada air yang sejuk. Kalau sekiranya ada kotoran pada badan si mati. Sedang menggunakan air yang asin lebih utama daripada air tawar. Nah, teruskan. Sunnah segera memandikannya. Nah, ini adalah sunnah apabila seorang meninggal dunia, disunatkan kita menguruskan jenazahnya dengan cepat. Tidak disunatkan kita melambatkan. Ini adalah bagi menghormati mayat. Tidak disunatkan kita sengaja melambatkan, bahkan disunatkan kita mempercepatkannya. Nah, jika telah diyakini sudah mati. Ini penting. Jika telah diyakini dia sudah meninggal, tapi selagi mana kita belum yakin dia sudah meninggal, tidak dibolehkan kita melakukan apa-apa. Jadi kalau zaman dahulu keadaan yang berbeza. Kalau kita zaman sekarang, kita ada doktor kan? Doktor yang nak kena datang, nak kena issue death certificate. Baru dihukumkan dia sebagai mayat. Jadi doktor bila datang, doktor akan lihat sama ada orang ini sudah meninggal atau belum meninggal. Sebab kalau orang biasa kita tak tahu. Kadang-kadang kita menyangka kan dia dah meninggal, tapi sebenarnya dia belum meninggal. Tapi yang ini orang yang ahli, dia dapat mengetahui sama ada orang ini masih hidup ke belum hidup. Jadi apabila doktor sign confirm, khalas, ini masa ni, yang ni kita mempercepatkan jenazahnya. Sebab ini kita telah sampai kepada keyakinan. Ayo. Apabila masih diragukan akan kematiannya, maka wajib menundakannya sampai benar-benar diyakini kematiannya. Nah, sampai benar-benar kita yakin yang dia telah meninggal dunia. Tapi kalau kita syak, tidak dibolehkan kita memandikan dia. Sebab ada kemungkinan yang dia masih hidup. Kerana itu, para fuqaha menuturkan tanda-tanda kematian seseorang yang banyak sekali dan dapat berguna bila kematiannya sudah tidak diragukan lagi. Nah, para ulama kita di sebahagian dari kitab, mereka membicarakan tentang tanda-tanda kematian. Daripada tanda kematian yang kita mengatakan yang biasa yang disebut adalah berkenaan dengan degupan jantung ni. Jadi degupan dari jantung ni boleh dirasai melalui tengkuk dan juga nadi. Ini adalah salah satu daripada cara untuk mengetahui. Perkara yang kedua adalah berkenaan dengan kesejukan badan. Kalau sekiranya badan ini sudah menjadi sejuk ini dan tegang,
dan dia sudah tidak ada gumpalan yang dicantum, maka ini adalah daripada perkara yang daripada tanda seseorang itu telah meninggal dunia. Ayo. Apabila setelah dimandikan mayat mengeluarkan najis, maka kesuciannya tidak rosak. Maksudnya tak perlu kita mandikan lagi. Sekarang satu orang ini kita dah mandikan mayat. Kita sudah mandikan mayat, semua dah bagus dan sebagainya, kita mengambil wudu baginya. Selepas itu terkeluar najis, adakah diwajibkan kita memandikannya lagi dan mengambil wudu lagi? Maka tidak diwajibkan. Apa yang perlu kita adalah kita membersihkan najis lagi. Tapi tak perlu kita mengambil wudu baginya sekali lagi. Sebab ini hukum ini orang sudah meninggal dunia tak sama dengan hukum orang yang hidup. Nah, maka kesuciannya tidak rosak. Tapi kesucian di sini maksudnya mandi dengan wudu, tidak rosak. Tapi hanya wajib menghilangkan saja jika keluarnya sebelum dibungkus kafan. Sebelum dibungkus kafan keluar najis. Jadi hanya kita membersihkannya. Ini adalah wajib. Wajib kita membersihkan daripada najis. Tapi setelah yang ini kafan dan terkeluar, tidak diwajibkan yang kita buka kafan dan kita membasuhnya. Kadang-kadang yang bila mayat nak dimasuk ke dalam lahan, ada dilihat najis pada kafan, maka tidak perlu untuk kita nak buka kafan, lepas itu kita nak mandikan dia lagi dan kafan balik dan sebagainya. Itu tidak diwajibkan. Tetapi kalau sekiranya sebelum kafannya yang keluar najis, wajib kita membersihkan. Tapi tak perlu kita mengambil wudu baginya sekali lagi dan mandi baginya sekali lagi. Tidak wajib menghilangkannya bukan jika keluarnya setelah dibungkus kafan. Mayat yang tidak bisa dimandikan kerana tidak ada air atau lainnya, misalnya akan runtuh, maka wajib ditayamumi. Ini adalah seperti mana tadi saya mengatakan, ada sebahagian mayat, subhanallah, di sini penulis memberikan misal ihtiraq. Ihtiraq ini kalau sekiranya mayat dibakar, orang yang ini mati kebakaran, kalau kita mandikan, yang apa jadi? Dia punya badan semua akan cair. Dia punya badan ini akan cair, maka tidak dibolehkan kita memandikannya. Jadi kita melakukan tayamum. Ini adalah misal yang pertama. Penulis ini mengatakan, wa man ta'adzara ghusluhu li faqdi ma'in. Pertama sekali kalau tidak ada air, wajib kita tayamum. Keadaan yang kedua dia mengatakan au li ghairihi kahtiraqin, seperti orang yang ini mati terbakar. Nauzubillah min dzalik. Yani orang mati terbakar ni mati syahid, betul tak? Orang mati terbakar ni syahid akhir. Maka kalau dia terbakar, kalau kita gunakan air, dia akan cairkan dari badan itu terus, akhirnya hilangnya ni mayat. Dia mix dengan air. Tidak dibolehkan kita membasuh, tidak dibolehkan kita menggunakan air. Jadi kita melakukan tayamum. Ini adalah perkara yang kedua. Yang ketiga, beliau mengatakan walau rusila taharra. Kalau kita memandikan mayat ini, dia akan terbuka. Yakni ini adalah misal macam orang mati dalam aksiden. Dia mati dalam aksiden, badan yang misalnya yang ini terbelah dua ke, ataupun yang ini tercincang dan sebagainya. Kalau kita tuang air, apa jadi? Yang ini dia akan berterabur badannya. Maka dalam keadaan seperti ini juga yang kita melakukan tayamum. Kita melakukan tayamum. Saya rasa ini tidak diterjemahkan dengan betul. Jadi kita baca sekali lagi terjemahannya. Tadi dia mengatakan mayat yang tidak, mayat yang tidak bisa dimandikan kerana tidak ada air. Ini tidak ada masalah. Ini yang pertama, kerana tidak ada air. Atau lainnya misalnya akan runtuh. Ini yang kedua, penulis membicarakan tentang kebakaran. Mayat yang dikatakan apa? Mayat yang tidak bisa dimandikan kerana tidak ada air, ataupun selainnya seperti kebakaran. Kalau kita tulis seperti itu lebih mudah. Kerana tidak ada air ataupun lainnya seperti apa? Seperti kebakaran, kahtiraqin, seperti kebakaran. Ataupun kalau ia dibasuh, badannya akan terpisah.
Saya rasa ini tidak diterjemahkan. Perkataan yang digontok ini dalam bahasa Indonesia apa sebenarnya? Siapa tahu? Di sini kita ada perkataan gontok. Adakah gontok ini kebakaran dalam bahasa Melayu? Rentung. Kalau terbakar. Ada siapa faham bahasa Indonesia di sini? Bahasa Jawa? Jadi boleh kita tulis insyaAllah. Lebih baik yang tertulis. Jadi dia begini ya, mayat yang tidak bisa dimandikan kerana tidak ada air ataupun lainnya seperti kebakaran ataupun kalau ia dibasuh, ia akan bercerai. Full stop. Maka dalam keadaan ini diwajibkan kita melakukan tayamum. Boleh insyaAllah? Okey. Jadi maksudnya ini adalah misal saja. Kalau sekiranya kita tidak boleh membasuh mayat, sama ada disebabkan mayat itu akan cair, mayat itu akan bercerai, mayat itu akan terus hilang misalnya dicampur dengan air dan sebagainya, maka kita melakukan tayamum. Kita melakukan tayamum. Dan tayamum macam mana nak melakukan tayamum? Satu tepukan bagi muka, satu tepukan bagi tangan ya. Satu tepukan bagi muka, satu tepukan bagi tangan. Bukan maksudnya kita tayamum untuk badan. Bukan maksudnya kita tutup badan dengan debu Ya. Tayamum untuk mayat, kita ambil tangan dia, kita tepuk ke tangan kita yang tepuk? Tangan kita. Oh, tangan. Kita ambil tangan dia. Dan sekarang ini kita melakukan tayamum baginya. Sama juga dengan wudu. Apabila kita mengambil wudu bagi mayat. Jadi kita membasuh muka dia dan kita melakukan niat baginya. Kita membasuh tangannya, kita sapu kepalanya, kita basuh kaki. Sama juga dengan tayamum. Cabang masalah. Orang laki-laki lebih utama untuk memandikan mayat laki-laki, dan perempuan lebih utama untuk memandikan mayat perempuan. Kalau sekiranya mayat itu yang meninggal itu lelaki, lebih afdal adalah yang memandikannya adalah lelaki. Ini adalah lebih afdal. Walaupun mahram dibolehkan. Kalau sekiranya wanita memandikan lelaki, kalau sekiranya mereka mahram, ini dibolehkan. Tapi ini penulis ini membicarakan tentang mana lebih afdal. Lebih afdal adalah lelaki yang memandikan lelaki, wanita memandikan wanita. Orang laki-laki boleh memandikan mayat yang merupakan halilahnya, iaitu isteri atau wanita aman. Jadi di sini penulis mengatakan dibolehkan kalau sekiranya seseorang lelaki memandikan isterinya yang sudah meninggal. Jadi isterinya meninggal dunia, suami memandikan. Ini berasal dengan hadis Nabi SAW, hadis Aisyah, yang mana Nabi SAW mengatakan kepada Aisyah, wahai Aisyah, bagaimana kalau sekiranya aku meninggal dunia dan kau memandikan aku, ataupun engkau meninggal dahulu aku memandikan kau. Maka di sini ulama kita mengatakan ini menunjukkan bahawasanya dibolehkan seorang suami memandikan isteri dan isteri memandikan suami. Tetapi tidak dibolehkan bagi hamba sahaya memandikan tuan. Ini yang penulis ini mengatakan di sini. La amatin. Apa sebabnya? Sebab hamba sahaya tidak ada kait-mengait ini dengan pertalian darah. Dia tidak ada kait-mengait dalam perkahwinan ataupun dalam pertalian darah. Maka tidak dibolehkan bagi hamba sahaya untuk memandikan tuannya ataupun tuan memandikan hamba sahayanya yang perempuan. Ini amah di sini maksudnya hamba sahaya. Apa terjemahan mengatakan? Aman. Dia sekejap, kita tengok sekejap. Ini kita nak kena tulis nota sikit ya. Sebab kalau tak kita tak boleh faham ini. Dia terjemahan. Sekarang ini dia mengatakan orang laki-laki boleh memandikan mayat yang mengubahkan halilahnya. Apa halil? Halilah maksudnya orang yang halal bagi kita, maksudnya isteri kita. Maksudnya adalah isteri. Ini perkataan isteri dalam bahasa Arab, salah satu daripada perkataannya adalah halilah. Halilah daripada perkataan halal. Yani halilah maksudnya orang yang halal bagi kita, isteri kita.
Jadi dia mengatakan merupakan mayat yang merupakan halilahnya. Nampak sini ada silap terjemahan. Isteri atau wanita aman. Nampak ini ada silap di sini ya. Okey, pelan-pelan sekejap ya. Sekarang dia mengatakan orang lelaki boleh memandikan mayat yang merupakan halilahnya. Ini tidak ada masalah. Tamam? Yang ini dibolehkan seorang suami memandikan isterinya. Mana kesilapannya? Jadi dia punya bracket kita letak sampai isteri saja. Halilahnya maksudnya isteri. La amatin. Nampak? Dia mengatakan la amatin, akan tetapi tidak dibolehkan baginya memandikan hamba sahaya. Kesilapan di sini dia mengatakan apa? Isteri atau wanita aman. Apa maksudnya wanita aman di sini? Amah. Amah dalam bahasa Arab ini maksudnya hamba sahaya. Penulis ini mengatakan tidak dibolehkan bagi seorang lelaki memandikan hamba sahayanya. Bagaimana kita faham? Dia mengatakan la amatin, betul ke tidak? Dia mengatakan la amatin, tetapi sekarang terjemahan mengatakan apa? Nampak tak? Dia letak kedua-duanya satu bracket. Ini adalah kesilapan. Jadi boleh kita betulkan? Semua boleh faham insyaAllah? Jadi apa yang penulis ini membicarakan sekarang adalah kalau sekiranya seorang suami memandikan isterinya tidak ada masalah. Ini tidak ada masalah. Akan tetapi tidak dibolehkan baginya memandikan mayat amahnya. Jadi apa kita buat sekarang? Kita letak bracket isteri, close bracket. Isterinya close bracket. Lepas itu kita kena tambah ini. Apa yang kena tambah? Akan tetapi kena tulis begini ya. Akan tetapi tidak dibolehkan baginya memandikan mayat hamba sahayanya yang perempuan. Bracket amah. Sebab yang dimaksudkan dengan penterjemah di sini wanita amat adalah amah. Sebab amah yang ini bila dimelayukan jadi amat. Jadi amat di sini bukan amat kuat ke apa. Amat di sini adalah amah ya. Yang ini wanita hamba. Hamba perempuan. Amah di sini hamba perempuan. Kalau lelaki kita panggil abd. Lelaki kita panggil abd. Wanita kita panggil amah ataupun jariyah. Zaman dahulu kita ada hamba, sekarang ini kita tidak ada hamba. Jadi maid semua bukan hukum hamba ya. Jangan pula ada orang menyangkakan maid menjadi hukum hamba ya. Tidak ya. Ini maid ini berbeza. Maid ini dia bekerja. Hamba ini tidak ada gaji. Hamba dimiliki. Zaman dahulu ini kita ada hamba, zaman sekarang ini sudah tidak ada. Sang isteri bukan amat boleh memandikan suaminya sekalipun ia telah menikah dengan laki-laki lain. Boleh faham insyaAllah? Jadi sekarang ini seorang suami menceraikan isterinya. Selepas iddah dia berkahwin dengan lelaki lain. Lepas itu suami yang pertama meninggal dunia. Adakah suami bekas isteri ini memandikan suami boleh tidak boleh? Dibolehkan. Boleh faham insyaAllah? Sebab ini dia adalah bekas ini isteri. Dia adalah bekas ini isteri. Tanpa menyentuh mayat itu, akan tetapi tangannya dibungkus dengan kain. Ini kalau sekiranya suami memandikan isteri ataupun isteri memandikan suami, disunatkan yakni mereka tidak yakni menggunakan tangan tanpa glove. Apa sebabnya? Sebab ini ia membatalkan wudu mereka. Yakni sekarang ini orang yang memandikan mayat disunatkan bila dia memandikan mayat dalam keadaan wudu. Jadi kalau sekiranya dia memandikan isterinya, kalau dia menyentuh isterinya, batal tidak wudunya? Yakni batal yang wudunya. Tetapi isteri ini menyebut batal tidak? Tidak. Bagi mayat tidak ada masalah. Bagi mayat tak beza, tidak ada beza. Sebab mayat ini sudah tidak ada syahwat dan khalas. Tetapi orang yang memandikannya, kalau sekiranya dia ada wudu dan dia memandikan wanita, dia lelaki, isteri bukan mahram, maka batal yang wudu ini. Ini bukan pendapat utama dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Maka bagaimana dia nak mandikan? Maka dia memakaikan sesuatu pada tangannya. Zaman dahulu mereka menamakan dia sebagai khirqah. Zaman sekarang ini senang kita panggil seperti glove.
Nah, biasanya orang yang mandi mayat ni dia pakai glove yang rubber. Itu adalah perkara yang baik. Sebab mudah sikit. Zaman dahulu mereka gunakan kain. Dia gunakan kain, lepas tu dia kat atas tangannya. Tapi zaman sekarang Masya Allah yang ni, macam-macam jenis glove ni, seseorang itu boleh menggunakan. Diharamkan bagi orang yang memandikan mayat memegang kemaluan tanpa alas. Berkenaan dengan memegang kemaluan diharamkan, sama ada lelaki mandi lelaki ataupun wanita mandi wanita, ataupun lelaki mandi wanita, wanita mandi lelaki. Diharamkan yakni mereka tidak memakai apa-apa yakni alas tangan. Yakni tidak dibolehkan yakni memegang kemaluan mayat begitu sahaja. Mesti ada alas. Itu adalah wajib. Tapi selain daripada kemaluan, di sini penulis membicarakan tentang selain daripada kemaluan, maka disunatkan baginya untuk memakai alas. Jika menyalahi aturan tersebut, maka mandinya tetap sah. Nah, walaupun dia tidak pakai alas, adakah sah ini mandi? Sah. Mandi tersebut yang dikirakan sebagai sah. Selagi mana air sampai kepada 10 tusuk badan, maka sah ini mandi tersebut. Nah, apabila untuk mayat wanita hanya ada lelaki lain, atau untuk laki-laki hanya ada wanita lain, maka mayat cukup ditayamuni sahaja. Nah, sekarang keadaannya adalah kalau sekiranya seorang lelaki meninggal dunia dan tidak ada lelaki yang untuk memandikannya, melainkan wanita ajnabi, ataupun yang wanita meninggal dunia tidak ada lelaki, tidak ada wanita memandikannya melainkan lelaki ajnabi, maka dalam keadaan ini seperti ini, penulis mengatakan yumamul mayyit, yakni mayat tersebut ditayamumi. Mayat tersebut yang dilakukan ditayamumi ke atasnya, sebab yang ini tidak ada lelaki untuk memandikannya atau wanita untuk memandikannya, dan tidak ada mahram ataupun dari isteri ataupun suami, maka dilakukan tayamum ke atas mayat tersebut. Nah, memang benar seperti itu. Tapi laki-laki atau wanita boleh memandikan mayat yang tidak menimbulkan syahwat. Nah, akan tetapi kalau sekiranya mayat itu budak kecil, yani budak kecil ini tidak menimbulkan syahwat, maka tidak ada masalah. Lelaki ajnabi boleh memandikan budak kecil perempuan. Ini tidak ada masalah, dia boleh memandikan. Tetapi kalau wanita yang besar dan tidak ada perempuan yang lain dan melainkan lelaki ajnabi, maka mereka hanya melakukan tayamum bagi mayat tersebut. Nah, baik itu berupa anak laki-laki atau perempuan. Sebab ini adalah budak kecil, tidak syahwat. Lantaran mereka halal memandang juga menyentuhnya. Laki-laki yang lebih utama memandikan mayat adalah laki-laki yang lebih berhak menyalatinya, sebagaimana akan diterangkan nanti. Nah, jadi maksudnya siapa lebih afdal memandikan mayat? Maka yang lebih afdal memandikan mayat adalah yang lebih afdal menjadi imam baginya bagi salat jenazah. Ini penulis ini mengatakan akan disebutkan nanti bila membicarakan tentang melakukan salat jenazah yang ke atas yang ini si mati. Jadi insya-Allah ini kita berhenti di sini ya untuk hari ini. Jadi minggu depan kita terus masuk tentang kafan. Ada soalan. Misalnya kalau macam mayat yang bercerai, lagi habis diorang angkat letak dalam plastik yang hitam je Ustaz. Tu macam mana nak mandikan Ustaz? Tayamum pun tak percaya badan dia. Apa yang kita mampu, yang maksudnya kalau kita tidak dapat mandikannya disebabkan badannya sudah hancur, maka kita melakukan tayamum apa yang mampu. Kita melakukan tayamum ini apa yang mampu. Itu saja. Jadi semua bahagian badan ini semua wajib kita meletakkan dalam dia punya plastik. Jadi tidak dibolehkan kita buang. Kita nak kena menghormati mayat, ini maksudnya walaupun dia dah berkecai, kita nak kena kumpulkan dan kita masukkan apa yang kita mampu. Dan kita mampu melakukan tayamum, kita melakukan tayamum. Kalau tidak ada soalan, kita baca sedikit. Kita bersebut. Apa Ustaz? Yang
buku lama dia tulis orang lelaki boleh memandikan mayat halilahnya, yakni wanita yang halal dijima, baik isteri dan amati. Jadi ya, bagaimana? Ya. Asal yang dikatakan halilah, maksudnya sesuatu orang yang halal ini baginya, halal baginya, yakni melakukan ini jima. Jadi amah ini dalam segi bahasa boleh dikatakan ini sebagai halilah. Tetapi ada perkara yang penting kita nak lihat ini kepada mata dan Fathul Muin. Apa beliau mengatakan? Sekarang ini kita balik ini kepada ibaratnya. Dia mengatakan ar-rajulu aula bi ghusli rajuli wal mar'atu aula bi ghusli mar'ati wa lahu ghuslu halilatin wa li zawjatin la amatin. Yani dia mengatakan dibolehkan dari baginya memandikan istrinya, akan tetapi tidak dibolehkan baginya memandikan hamba sahayanya yang perempuan. Betul?